Bokajan Sub Division arlo lakha 21 Borjan constituency angkang Bormanthi Bey arong amekar Dhaniram Hanse pen basapi Beypi atum asopi sangpi Sintumoni Hansepi Nepal Rangshala Stadium Pokhara along Fit India Youth Games Development Federation atum pen kepadopon ingdeng kethom Indo-Nepal Youth Games International Championship 2023 along ser anong-e hini chepalongdun abirta longpon. Kedamtang Jangmi achiklo niphai 10 pen 14 an ni pho apharman Nepal Rangshala Stadium Pokhara along ingdeng kethom Indo-Nepal Youth Games International Championship along kepathudunji aphan Modon Rongpi pen japonsi Karbi Anglong pen bang throk bangphu abangpi atum chepatedun along Bokajan rongsopi Bormanthi Bey arong pen sangpi Sintumoni Hansepi ta inut iklo. Alangli 5000 meters running race athletic category along kadunsi kechengsi angdeng chepalongdunsi ser anong-e mate gold medal chepalongdunlo. Lapen adunthu alangli long jump athletic senior category along ta chepatedunsi kechengsi anong-e chepalongdunsi ser anong-e mate gold medal chepalongdunlo. Non neli kedo ke dak Bokajan rongsopi Bormanthi Bey arong dak Hanse hem alongsi do. Pini nelitum ladak nangkahumri nangkok jasemet alam ke lapenlo, ladak Bormanthi Bey arong inut angjir, Hanse hem angjir pen inut alangli non hetjong Third Indo-Nepal Games International Championship along gold medal anong-e chepalongdun. Lasi alangli pen ethe theni kacharjuji aphansi nelitum la dak nanghumri-iklo. Labangso alam arjulong pen ning karong chekhang un-isi SGB Borsing Bey atum ahemtun pen Aru niphai 21 arni humri damsi man kedo Karbi apoho pen arakponlo. Lapen lapusonsi Bokajan apherangke Anand Terang lapen Herol Hanse atum pen tame ahem humri damsi man kedo Karbi apoho epak arakponsi ethe theni alam chingki chethanponlo. Alangli aphrang kevangji along nangli kopilo kepudunji alangli? Oh, dun aning hang te padun nang pu jale he. Ko-an ma kedun thik. Padun nang pu jale. Sintumoni Hansepi sports anatthu aning kehangpik ajok alangli kedamtang 2017 malom pen methang arong malom pen kekat pangchengponsi alangli Hanjanglangso malom pen marathon kekat along pen chengdunsi dunbom dunbom pen non Indo-Nepal along anta dunsi ser anong-e chepalongdun ke isi Bokajan arat aphan lapen anparta Karbi Anglong arat aphan ta nongme vanpilo. Laso apot alangli pen kejapon atum aphan ta kachoro pajirpon lapen anparta non kevangji arni avarsai mesen pulote Jakhong achiklo Bhutan along puthot kedunthuji aphan ta chesik venlo. Labang ke ingtonte lang nonsi iphrangsi mane pine langpo labang ke dunbom lang. Non ta netum chesikbom do he labang ke Bhutan. Labang ke July first week pusi nangthan sar abang ke sita notice abang ke longle pin lang non sar atum along kaprek kaprek ta kedunji dothu-o lang. Delhi ta dolang, anke Dubai ta do pusi pu. Lasi jongsi apor hala pu an abang ke neli bai dun un-edetpo sita Bhutan aphan abang ke chethikbompo pulo non pen. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.